Evet, bugün yanımızda Uğur var. Bugün elimize bir cihaz ulaştı. Fanlardan ses geliyor diye. Uğur, peki bunun fanlarını dinleme şansımız var mı? Tabii bir alt kapağını açıp kontrol edelim. Tamam. O zaman alt kapak açmaya geçiyoruz hemen. Evet, açıyoruz şimdi. Cihazın iç aksamı aman aman bir pis gözükmüyor. Zaten tek fanlı bir cihaz. Yalnız sen orada bir şey dikkat ettin. Orada bir kafa eksik sanırım. Evet, daha önce işlem görmüş. Şurada uzun vida atılmış sanırım. Anakartın üzerindeki vida giren kısım yerinden kopmuş görünüyor. Ondan da zarar görmüş olabilir şu an. Evet. Fan o yüzden zarar görmüş olabilir. Cihazı açıp zaten fanı dinleriz. Peki batarya ile ilgili bir sorunumuz var mı? Bataryada şişlik görünüyor. Zaten servis veriyordu batarya. Batarya değişimini de sağlayacağız ekstra olarak. O zaman Uğur, hacı tamir edelim. Gidelim. Çok farklı bir muhabbet var şu an bu görüyor. Hoparlör mu? Orada bir yırtık var sanki. Evet, backlight filminde bir yırtığımız var. Bakıyorum. Zaten şuradaki etiketten de şuradaki logodan anlaşılacağı üzere klavye değişimi yapılmış daha öncesinde. Orada ne var? Ben pek anlamıyorum. Bize anlatırsan, aydınlatırsan. Yani şuradan da anlaşılıyor zaten. Komple kaldırmaya bile gerek yok. Vidaları atmamışlar. Belli başlı yerlere, kenarlara sadece vida atmışlar. Şuralarda da yok. Yani klavyeyi sabit tutması için 2-3 tane vida atılmış. Başka hiçbir şey yapılmamış. Şimdi anakartımızı sökeceğiz ilk önce. Şuradaki kopuk parçayı tam onarımı için Serkan Bey'e götüreceğiz cihazımızı. Bir saniye. O kopuk parçanın onarımı için ne yapacağız dedin? Buraya normalde vida geliyor. Fanın hareket etmemesi için Serkan Bey'e götüreceğiz anakartı birazdan. Buraya yeni bir parça takılacak. Çok ondan etkiliyor sonra mu anakartı o? ya az da olsa etkiler çünkü anakart üzerinden bir parça kopuyor ve ya buraya bir vidasını atamıyoruz Tamam. fanın. Sallanmasına neden olabilir. 2 tane vidamız tutuyor ama Evet, şu an cihazı Serkan Bey'e getirdik. Serkan Bey, tam olarak problem nedir? Problem fan ayağını tutan bir metalimiz var anakart üzerinde. Bunun uzun vida yoluyla kırılması ve bunu da yeniden yerine oturtturacağız. Bir şekilde tamir etmeye çalışacağız. Yani aslında şurada gördüğüm demir parçayı şuradaki boşluk kısmı oturtmaya çalışacağız. Aynen. Bu parçamız burada durması gerekiyordu. Bunu kırmışlar maalesef. Bunu yeniden buraya Peki bunun ekleyeceğiz. kırılmasının başlıca sebepleri nelerdir? Yanlış tamirat, uzun vida. Yani buradaki normalde boyu bazı vidaların farklı. Buraya daha uzun vida kullandıkları için bunu kırıyor maalesef ve burada anakarta da zarar veriyor. Evet. Biz bu anakart onarımı da yaptık ve bunu da tekrar yeniden buraya tutturacağız ki burada fanımız da sabit kalsın ve ses yapmasın. Cihazımızın işlemcisini anakartın kendisinde korusun, soğutsun. O zaman Serkan Amacımız bu. Bey, haydi tamir edelim. Edelim.
Evet, şu an Serkan Bey'den çıktı cihaz. Gördüğünüz gibi şu an belli daha iyi olmuyor. Tekrardan yapıldı. Harika oldu. Peki Uğur, sıradaki görevimiz, planımız ne? Cihazımızın termal macununu yenileyeceğiz. Genel temizlik ve bakımını yapacağız. Yeni bir fan takacağız. Bir de pil değişimini sağlayacağız. Termal macunlarını yenileyeceğiz dedin. Evet. Genel temizliğini yapacağız. Yeni bir pil takacağız ve fan değiştiği sağlayacağız. Doğru mudur? Doğrudur. Peki fan neden bozulmuş? Ya dediğim gibi yetkisiz müdahaleden kaynaklı fanın içindeki katmanlarda bir problem var herhalde. Dönmesine sıkıntı yapıyordu. Bozuk olan fanımız burada. Bozuk olanımız fanımız burada. Dönerken sıkıntı yaratıyordu değil mi? Evet, dönerken tıkır tıkır ses yapıyordu. O zaman şimdi montaja geçelim istiyorsan. Evet, geldik şimdi benim en sevdiğim kısma. Abi vur köpüğü. Vur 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 vur. Oh. Evet sevgili Uğur, senden ricam bir bilgisayarı açmanı istiyorum. Bakalım fandan ses gelecek mi yoksa gelmeyecek mi? Bir onu kontrol edelim seninle beraber. Şu an ben ses
duymuyorum, gelmiyor ama içerideki seslerle kaynaklanıyor olabilir. Belki mikrofona ses geliyordur ama zannetmiyorum şu an. Sorunumuz düzeldi. Şu an sıkıntımız kalmadı. Fanımızla ilgili. Elimize sağlık. Evet sevgili Uğur, bugün beraber fan değişikliği yaptık. Termal macun yeniledik ve pil değişikliği gerçekleştirdik. Bir önceki fanımızda ses takır tukur geliyordu. Sanırım bu fanımızda öyle bir problem yok. Evet, zaten yeni bir fan taktık. Testlerimizi de yapıyoruz kullandığımız parçaların önceden. Batarya Evet. değişimini sağladık. Genel bakım ve temizliğini de yaptık. Birkaç testimiz kaldı. Harici hard diskimizden testlerimizi sağlayıp bir problem çıkmazsa müşterimize teslimatını O sağlayacağız. zaman teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esen kalın.